mengucapkan banyak terima kasih atas bantuan yang telah diberikan dari Bu Arum, bantuan berupa mesin dan penggilingannya, dan saya sangat berterima kasih karena sangat bermanfaat, dan yang dirasakan sekarang ini untuk karyawan-karyawan saya menjadi, ya, pekerjaannya menjadi ringan, lebih ringan dan nggak berat lagi. Dan harapan saya semoga nanti Ibu Arum bisa menjabat lagi, bisa membantu lagi pelaku industri kecil yang membutuhkan.